Yollara coşkunum, herim harim. Bin derbas Böyle olmaz bu çocuklar yenge alan sakar edecek. Gençler para atmayalım gençler. Para yok, para yok. Para ne işimiz yok, düğün güzel olsun. Lekaso! Erdoğan! Şurası biraz arkadan dönerse bir ayrılalım arkadan. Para, para yok, para yok. Onu da kapattım, onu da kapattım. Hadi gel. Haydi Özgürcan. Dikkat. Devam edecek. Eyvah, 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 eyvah. Neler oluyor, neler oluyor? Oh my god, oh my god, oh hey. Ha, ha. Dinlendikleri seni bu kadar dinlendim, Ha, ha. Yeha, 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 yeha. Arkadaşlar rica ediyoruz kimse para atmasın ya. Gelin hanımın başörtüsü bozuldu. Evde 20 milyar verdim. Kuaföre. Evet. Ah! Day day boru, day boru, day boru. Day boru, day boru, day boru. Day boru, day boru, day boru. Day boru, macho bezgao. Day boru, day boru, day boru. Day boru, day boru, day boru. Day boru, day boru. Hadi bakalım. Ne var yok bu sene? Sevgili Sinan Karacaoğlan, Karabacak abi. Hadi Kılıç abi sen sağlam. Hadi Coşkun İpek göremiyoruz. Sevgili Şaban. Zengin arkada oturun demişler. Para yoktu, para yoktu, para yoktu. Abi başınıza bir iş gitmişler. Aho, sen de şey hane, sen şu. Söylüyorum Emre, kimse para atmasın diyorum, yine para atıyorlar. Day boru, day boru, day boru. Day boru, day boru, day boru. Day boru, day boru, day boru. Haraso, hara! Süverek, süverek, süverek. Ha, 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 ha. We, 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 we. İşiniz yok ki. Şu ortayı boşaltalım ortayı. Çocukları çıkarın. Hadi geliyor bir daha. Yeah. dikkat edecek. Gençler para atmayalım gençler. Para yok, para yok. Para işimiz yok, düğün güzel olsun. Lekaso! Erdoğan! Şurası biraz arkadan dönerse bir ayrılalım arkadan. Çocuklar yenge sakar edecek. Gençler para atmayalım gençler. Para yok, para yok. Para işimiz yok, düğün güzel olsun. Şurası biraz arkadan dönerse bir ayrılalım arkadan. Sinan Karaca var. Karabacak abi. Kadir Kılıç abi sen sağlam. Hani Coşkun İpek göremiyoruz. Sevgili Şaban. Sevgili arkada oturun demişler. Para yoktu, para yoktu, para yoktu. Abi başınıza bir iş getirdiler. Aho, sen de Ahmet Söylüyorum hemen, kimse para atmasın diyorum, yine para atıyorlar. Day boru, day boru, day boru. Day boru, day boru, day boru. Day boru, day boru, day boru. Hadi. İşimiz yok ki. Şu ortayı boşaltalım ortayı. Çocukları çıkarın. Hadi geliyor bir daha. Diyarbakır'dan gelen. Diyarbakır'dan gelen. Türkiye malı buna selam. Türkiye malı buna selam. Hani alkışlar geliyor mu? Ben de alkış. Çarpık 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 çarpık. Evet. Aho! Şerbanım, gezi terki kurbanım. Dönme hele dolanım. Şimdi desti fişara. Şerbanım, gezi terki kurbanım. Dönme hele dolanım. Şimdi desti fişara. Şerbî zore. Tamam, gelek spas meyvan nêja dost rûmet û ezîz. Hûn hemû xêr hatine ser çavan û ser serin hatine serî da malbata bûkê malbata zava pîroz dikin. Xwedê miraza van bike. Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Baş öz güne geldiniz. Genç çiftlere bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Alkışlar en büyük genç çiftlere gelebilir mi? Büyük bir alkış kendine damada. Hûn hemû ser çavan û ser ser hatine. Xêr ama. Sen... Tamam. Bir uzun hava söyleyecek de sonra söyleriz o zaman. Çocuklar, sizi buradan alacağız. Para atılınca bir daha gelin, tamam mı? Anlaştık mı? Tamam hadi, şimdi yerine damat gelecek. Hazır mı? Emre hazır mı Emre? Emre kendini bir göster yakışıklı. Bir alkış kendine damata. Büyük bir alkış istiyoruz onlar için. Bir alkış alalım mı? Bir de az geliyor. Gelin hanım duvarı açacak. Bir dakika yenge hanım. Emre diyordu ki ben bu anı merak ettim. Ya dedi ne heyecan abi. Emre yürüyemiyorsun, ne oldu? Ya heyecan böyle bir şey. Bir alkış Emre. Gelin hanım duvarı açsın. Şevket var. Gel abi. Bu şarkıyı sevgili Emre kardeşim gelin hanım için seçti. Ez aşkı çavet deme, ez aşkı mecnun deme, ez aşkı soda deme. Şöyle rica ediyorum, seni. Gelin hanımla damat bey dans ederken para atmayalım. Çünkü yenge hanımın sorun olabilir, onun için para atmayalım lütfen. Ne var yok? Biraz aşağı lütfen, gelen damat kalsın orada da. Ez aşık çavetemem, ez aşık beşatemem, ez aşık sozatemem, yâre tuzani. Ez aşık sozatemem, yâra delale. Ez aşık çavetemem, ez aşık mecnatemem, ez aşık sozatemem, yâre tuzani. Ez aşık sozatemem, emre tuzani. Aşıkê soza teme yara delali. Ez aşıkê soza teme yare tuzani. Ez aşıkê çave teme, ez aşıkê mecnane, ez aşıkê soza teme yare tuzani. Ez aşıkê soza teme. Valla Emre Tuzani. Bir alkış geldi damada. Ama böyle olmadı. Biraz daha çalıştık bir. Cuma günü Hollanda, dün Almanya. Şimdi Emre bir yerden tebrik etmek istiyorum. Buraya bir Almanya'daki düğün havasını vermiş. Bir alkış onun için de Emre helal olsun. Bravo. 8 saatte de yolcu etti senin için. İkinci dansımız var. Şimdi bir şey rica ediyorum. Düğün çok kalabalık maşallah. Allah insanı dosttan, akrabadan, çevreden etmesin. Şu çocuklara bir önlem almamız lazım. Güzel bir aşiret alayı çekelim. Öyle istiyorum. Tamam. Çiğ köfte, çerez, her şey var. Bu arada iki tane de çok değerli ses var aramızda. İkisinin de sesi harika. Biri büyüğümüz, abimiz, sevgili Mehmet Şanlı da aramızda. Kocaman bir alkış. Birazdan onu da dinleyeceğiz. Yok Emre, oturmak yok. Oturmak yok abi, ne oturmaz? Ver mendili yengeye. Evet gel Granny. Bir de sevgili kardeşim, dostum Miran Hanım'ın da aramızda. Sertava, Granny yeki başka var. Hadi go! Nasıl çaldın Emre'yi? Hadi Allah! Coşkunum, herim birim, harim birim. Bir borim der askırım, der birim. Sergül yaran aşk böyle olmaz. Çocuklar yenge sakar edecek. Gençler para atmayalım gençler. Para yok, para yok. Para işimiz yok, düğün güzel olsun. Lekaso! Erdoğan! Şurası biraz arkadan dönerse bir ayrılalım arkadan. Para, para yok, para yok. Hayvan, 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 hayvan. Onu kapattım, onu da kapattım. Hadi be. Hadi Özgürcan. Bir de. Erdoğan edecek. Eyvah, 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 eyvah. Neler oluyor, neler oluyor? Oh my God, oh my God. Ha, ha, ha. Dinlendik beni, seni bu dinlendik, dinlendik. Ha, ha. Eyvah, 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 eyvah. Arkadaşlar rica ediyoruz kimse para atmasın ya. Gelin hanımın başörtüsü bozuldu. Evde 20 milyar verdim. Kuaföre. Day day vur, day vur, day vur. Day vur, day vur, day vur. Day vur, day vur, day vur. Day vur, maço bezgao. Day vur, day vur, day vur. Day vur, day vur, day vur. Day vur, day vur. Hadi bakalım. Yaban yok, bozana. Sevgili Sinan Karacaoğlan, Karabacak abi. Hadi Kılıç abi sen sağlam. Hadi Coşkun İpek göremiyoruz. Sevgili Şaban. Sevgili arkadaşlarım demişler. Para yoktu, para yoktu, para yoktu. Abi başınıza bir iş gitmişler. Aho, zerdeşe hameze feşo. Söylüyorum Emre, kimse para atmasın diyorum, yine para atıyorlar. Day vuru, day vuru, day vuru. Day vuru, day vuru, day vuru. Day vuru, day vuru, day vuru. Haraso, hara. Siverek, siverek, siverek. Ha. Siverek. Bak güzel bir ses istiyorum. Yakası burası olabilir mi? Hadi bakalım. Aho, ez berfim, berfim, berfim. Ez berfim, berfim, berfim. Ez berfim, çakir. Ez berfim, çakir. Leyla, Leyla. Lokum. Duran sağ ol. Bir daha geliyor mu? Anası burası çuna sana. Ezurati çuna sana. Mesela bir dostu yaran. Mesela bir dostu yaran. Huy nazi nazi nazi, huy nazi geldi gazi. Şiirlerde ben dokuna, şansare nazi. Huy nazi nazi nazi, huy nazi geldi gazi. Huy nazi nazi nazi, şansare nazi. Şöyle arkadaşlar rica ediyorum. Halay çekmeyin arkadaşlar. Abi. Ortada bir işimiz yok ki. Şu ortayı boşaltalım ortayı. Çocukları çıkarın. Abi geliyor bir daha. Diyarbakır'dan gelen. Diyarbakır'dan gelen. Çünkü abi bu naziye. Çünkü abi bu naziye. Uy nazi nazi nazi, uy nazi geldi gazi. Şiirlerle ben dokuna, şansaya nazi. Oy nazi nazi nazi, oy nazi nerede gazi? Oy nazi nazi nazi, şansaya nazi. Hani alkışlar geliyor mu? Ben de alkış. Çepek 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 çepek. Evet. Aho! Şerbanım, gezer ki kurbanım. Dünyayı dolanım, şimdi desti fıçara. Şerbanım, gezer ki kurbanım. Dünyayı dolanım, şimdi desti fıçara. Şerbanım, şerbanım, şerbanım. Maşallah enerjiyi devam edeceğiz bu gece. 1'e kadar buradayız. Sevgili kardeşime güzel bir alkış gelsin. Ve birbirine de değerli sultana bir alkış gelsin. Hepiniz hoş gelmişsiniz. Şerefler vermişsiniz. Gelin damadı tebrik ediyorum. Allah mesut bahtiyar etsin. Alkışların en güzeli onlar için gelsin lütfen. Yani bu kadar insandan bu kadar alkış çok az. Beni bu akşam buraya davet eden Adanalı Ramu kardeşime çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Ne yapalım? İzledin mi sen? Damat Bey'in sevgili kardeşimin çok sevdiği bir eseri var. Hep benden onu ister. Bugün düğünde de onu okuyayım. Ondan sonra devam edeceğiz. Maşallah. Bir alkış gelsin mi? Bir alkış gelsin lütfen. Güzel bir alkış gelsin. Çepik ye, kurt bravo. Çepik, çepik. Ah vara vara vardım Süveregin hanına. Hancı dedi bu garibandır. Ah, hancı dedi bu garibandır. Yatağını serin eyvana. Oradan bir zalim çıktı dedi bu Urfa'dır. Dedi bu Süvereklidir. Le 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 buna atın zindana. Haye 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 haye. Yar ölem ölem, yar ölem ölem. Ben kime ne diyeyim? Oradan bir zalim çıktı dedi bu Urfalıdır. Dedi bu Süvereklidir. Le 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 buna atın zindana. Haye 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 haye. Ah yar ölem ölem, yar ölem ölem. Ben kime ne diyeyim? Gelmiş bahar, geçmiş yazlar neyleyim? Dinleyin derdimi dostlar söyleyin. Gelmiş bahar, geçmiş yazlar neyleyim? Dinleyin derdimi dostlar söyleyeyim. Şimdi o yardan bir haber verin öleyim. Vallah vallah öleyim, billah billah öleyim. Vallah vallah. O yardan bir haber verin öleyim. Vallah vallah öleyim. Were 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 Çavê min li bejna te ye Dilê min te de heye Çavê min li bejna te ye Dilê min te de heye Haca te ji min tune ye Lê gulê çima çima Haca te ji min tune ye Lê gulê çima çima Evet halay çekmek isteyenler Duzo. Hadi bakalım hep beraber. Ev guna guna te ye, evîna dilê te ye. Ev guna guna te ye, evîna dilê te ye. Were min birevîne, çavê min li rêya te ye. Were min birevîne, çavê min li rêya te ye. Lê gulê çima çima, delalê çima çima. Lê gulê çima çima, bînmezê çima çima. Xelk û alem zewicî, lê gulê ez û çima. Xelkê mirasê xwe kir, lê gulê ez û çima. Vay vay, hey! Hadi Rıdvan abi. Vay vay vay. Ji bona te nexweşim, nedim min kul û xema. Ji bona te nexweşim, nedim min kul û xema. De were ez te bibînim, sebra min êdî nema. De were ez te bibînim, sebra min êdî nema. Ev guna guna te ye, evîna dilê te ye. Ev guna guna te ye, evîna dilê te ye. Birevîne, çavê min riya te ye. Were min birevîne, çavê min riya te ye. Vay vay vay. Rıdvan abi ver bırak. Bir kız gördüm karalı, bir kız gördüm karalı. Sordum aslı nereli, sordum aslı nereli Fado. O günden lo bugüne, o günden lo bugüne. Kardeş köylüm yaralı, sırdaş köylüm yaralı le Fado. Fadile vay Fadile, Fadile kız Fadile. Derdiden düştüm dile, eşkiden çektim çile le Fado. Vay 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 vay. Biz abla, bir başa, Emre abla, Emre paşa, vay. Söyle abi. çi ye? Lê zanibe bi gul dilê min de ye. Gulek di hewşa min de navê tenê ye. Pelê wê yek bi yek e wek bîhna te ye. Carna ji min dixeyîde nizanim çi ye. Lê zanibe bi gul dilê min de ye. Wey wey. Dilberek nava min de tu zanî kî ye. Nava dilê min ji ra birçî û tî ye. Dinyayê geriyam wek wê nedîye. Heta dinyê sax bim dilê min de ye. Dilberek nava min de tu zanî kî ye. Nava dilê min ji ra birçî û tî ye. Dünyayê geriyam wek wê nediye. Heta dünyê sax bim dilê min de ye. Tuncay Gelenar'ın, Tuncay abimin bütün misafirlere hoş geldiniz diyor. Şerefler verdiniz diyorlar. Teşekkürler. Ben zaten biraz sonra iniyorum sahneden. Ondan sonra siz devam edersiniz olur mu? Benim zaten az bir zamanım var. Wey wey. Sinan Karabacak, Kadir Kılıç neredesiniz abi göremiyorum sizi. Ha? Vallahi arıyorum sizi. Aramam, aramam. Batmane batmane lebli gule lebli gule lele Batmane batmane Simse de be büçüke hangavare Şov belki jane Batmane batmane lebli gule lebli gule lele Batmana kurdane Simse de be büçüke hangavare Şov belki jane. من قرباني بدلالي بچه آبي واي واي. وببشا تبربني سواري آخي واي. من قرباني بدلالي بچه آبي واي واي. وببشا تبربني سواري آخي واي. آي آي لي وسو لي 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 وسيلاي واي واي. واي لي وسو لي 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 وسيلاي واي واي. تا پرسوره لی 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 حنتای واي واي. تا پرسوره. Lele. Sosinil mirga al ala raze Sosinil mirga al ala raze Netwere çavreş em biçime boze Netwere çavreş em biçime boze Ha ha yeah. Eller görebilir miyim? Eller, eller, eller. Çepik, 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 çepik. Bravo. Zaba, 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 lo, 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 zaba. Helal desta kile çaba, keke min o zaba. Zaba, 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 lo, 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 zaba. Helal desta kile çaba, keke min o zaba. Efendim benden sevgiler saygılar. Her şey gönlünüzce olsun. Zamanımız kısıtlı. Sanatçı arkadaşlarımız var. Folklor ekibimiz var. Benden sevgiler saygılar. Adanalı Ramo kardeşime tekrar te- teşekkür ediyorum. Alkışlar gelsin. Gelin damadımıza güzel bir alkış gelsin. Gelin kardeşimi, damat kardeşimi tebrik ediyorum. Allah mesut bahtiyar etsin inşallah. Sevgili Aram Serhat kardeşime de teşekkür ediyorum. Sahnesini benimle paylaştığı için. Saygılar sevgiler efendim. Haber güzel. Lê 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 Sinan abi. Kadir abim, Coşkun abi. Rıdvan abi Serçava. Sinan abi bu türküyü armağan ediyorum sana abi biliyorsun. Seni ne kadar sevdiğimizi anlatmıyoruz artık. Biliyorsun. Hadi. Takısını takmak isteyenler takabilir. Sırayla devam ediyor. Gel. Erede xalo, e xalo, e xalo. Erede xalo, e xalo, e xalo. Cemê çetelê, ceme kesare xelo. De cemê çetelê, ceme kesare xelo. Kesi xirxwaze cevabê ji evda begiyo. Bele bendir o mili bendeki giranem Destım kelepçe dar ziyane xelo Le xalo xalo ez gitime le le Xeribiye Bele bendir o mili bendeki giranem Destım kelepçe dar ziyane xelo Le xalo xalo ez gitime le le Xeribiye Can, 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 can. Erede xalo, e xalo, e xalo. Gençler. Çemê çetelê çemeke bi gelime xêlo De çemê çetelê çemeke bi gelime xêlo. Eskerê Rûmî destê min kelepçe kirin berê min dana rêka dûrê nizam ku da diçûme ew ê belebend Rûmî lê bendekê giran e destê min kelepçe da riziyana xêlo ê lê xalo xalo ez gitime lê lê xerîbiyê. Bele bendir û mîlê bendekê giran em. Destê min kelepçê da riziyane xêlo. Lê xalo xalo ez girtime lê lê xerîbiyê. Abi şuraya bir boşaltalım çocuklar oğlum. Takı takılıyor takılı. Geliyor Sinan abi. Geldi bak sevgili kardeşim Adana Ramo. Ben diyeyim 7 metre sen de 10 metre. Maşallah var. Sarıl. Vay Ramocan. Yine yaptın yapacağını bak. Sinan abi doluyor doluyor bitmiyor bak. Ez dili rezil dedim Oy oy sevi sevoteye Sevi canı de çkwesti ez dedim Sevotenine sevokeye Tu bu xaze ku dili xwe dedim Oy oy sevi sevoteye Sevidin u harbum çolan ketim Sevotenine sevokeye Sevotenine zalim sevokeye Ji bu xatirê gencan Gele gencan bijî ji were sizler için. Senden de bir şey. Sevgili Tayyip. Bilezikler, burmalar, Adana, Urfa. Diyarbakır burması da var mı ya? Kars. Karısı da var. Dur bir dakika ortalık karıştı. Tamam. Tamam abi. Aynı aynıyız dayı aynı. Ax welato tu şîrînî. Aynı aynı. Bu şey yapacağız. Ji bo axa welatê me, axa welatê pîroz, axa azad, axa Kurdistan bi xwîna hemû egîdan, hemû hevalan ev stran heta Rihayê, heta Siwerekê, heta Mûşê, heta Amedê, heta Qersê. Özellikle bütün gençlere armağan ediyorum bu türküyü. Hem sosyal medyada hem yerde paylaşıyorlar gençler. Bu türkü sizler için. Siz var olun hep böyle biz de varız. Hadi abi sen çalın. Coşkun Bey, eti sosa yiyeceğiz. Milano'da görüşmek üzere. Dankeschön. Sinan abi, kendine iyi bak. Sinan Karabacak, Serçe Baru Sersen anlattın. Çendir xweşim çiyayê me. Mêrg û zozan li çemê me. Ji bo te ye ev rêya me. Dimeşin keç û xortê me. Ji bo te ye ev rêya me. Ê dimeşin keç û xortê me. Ax welato tu şêrînî. Tu hesreta nav dilayî. Lê çavê dijmin a ser te yî. Ê a Kurdistan tu şêrînî. Spas. Ê çavê neyara ser te yî. Ê ax welato tu şêrînî. Cezaevinde bulunan Tuncay gelen gelenler ve tüm mahkumlara armağan olsun bu türküde. Selam ve sevgiler. Hepsi inşallah bir gün özgürlüğüne kavuşmak dileğiyle. Selam ve sevgiler. Takımız, takımızı takmak isteyen var da taksın. Takıyı bitireceğiz. Bir halay çekelim. Bizim can dostlarımız kendilerine dine adamış grup İslam. Allah onları cennetiyle inşallah ödüllendirsin. Bütün dostlarıma selam ve sevgiler. Ömer, Büyük Ömer, Emin, Ali Bey, Turan Çelik, Miran Alan, Miraz Cinaze, Emrah Çelik. Selamlar. Li me derba sal û zeman Reng şîn bûye lê dem û devran Ê her der girtî li mij dûman. Ê xerîbiyê emrê min xwar. Ê her der girtî li mişt û mal. Ê xerîbiyê emrê min xwar. Ax welato tu şêrînî. Tu hesreta nadilayî. Ax çavê dijmin a ser te yî. Ê a Kurdistan tu şêrînî. Ax çavê neyaran ser te yî. Ax welato, welatê bav û kala tu şîrînî. Tamam. Emre diyor ben takım istemiyorum alay olsun. Taksim takmak isteyen... Tamam bir dakika Emre kolay var. Takmak isteyen o sahnenin orada takabilirler. Buraya alalım olur mu? Kutu da var. Emre onu bana ver canım soru şey. Tamam neyse. Sonra şey yaparız. Keyifler yerinde değil mi? Ben biliyorum ki Bağcılar'da saat 9.30 ondan sonra hayat başlıyor. Şimdi halay coşacak öyle biliyorum ben. Bu fragmandı. Da eser çavê matî ser serê matî. Gurbet, tu derî. Bikişîne. Ha, dayikên azad û dilê wana Kurdistan dibin tên ba min. Ez ê hunermendekî delal deng xweş e, rengî wî jî xweş e, şeklî wî jî xweş e. Belê sekna wî jî xweş e. Hem kendisi güzel hem sesi güzel. Sevgili Miran Alan'a kocaman bir alkış dostumuz o da Adana Ramon'un misafiri. Ser çavan û ser senatine were govendek çek em ê bilêzin. Miran hatî Miran. Ama bu 5 kilometre Miran. Resim çekeceğiz. Gel Miran'a bir alkış Miran'a. Bir tane türkü sonra halay ben halay başlayayım. Bizim grupta inen ezi govenda gibi girim hoş tamam. Evet şöyle değerli sanatçımız Aram Serhat'a güzel alkışlar gelsin. Hepiniz hoş geldiniz, sefalara getirdiniz. Burada olmamın sebebi çok değerli dostlarım var burada. Sevgili Adanalı Rama'ya bir alkışlar gelsin. Aram Serhat'a, gönül dostlarına gelsin. Ben bir parça okuyayım kısa, ondan sonra halayla devam edeceğiz. Şöyle alkışlar çiftlere gelsin. Onlara armağan ediyoruz. Li pey te pir geriyam, min te pirsî li her ciyan, weke wa serbaniyan, çav û reşa min. Li pey te pir geriyam, min te pirsî li her ciyan, weke wa serbaniyan, çav û reşa min. Çav û reşa min, were ba min, ez bê hal im, tu sebeba min. Çav û reşa min, were ba min, ez bê hal im, tu sebeba min. Şöyle orkestra bir alkış alabilir miyiz değerli dostlar? Orkestra bir alkış gelsin. Sevgili Hüseyin Yegin, Uğurcan Azat, Volkan. Haydi! İsmail Bey, lütfen. Orkestra şefimiz. Tu pir nazik delalî, di nava vî dilê de, birînek bê dermanî li vî canê de. Tu pir nazik delalî, di nava vî dilê de, birînek bê dermanî li vî canê de. Çav û reşa min, were ba min, ez bê hal im, tu sebeba min. Çav û reşa min, were ba min, ez bê hal im, tu sebeba min. Evet, güzel alkışlar sizlere gelsin. Halayla devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle Aram Serhat'ı halay başına alacağız ama güzel alkışlar ona gelsin. Evet, şöyle annelerden rica ediyoruz lütfen değerli dostlar. Çocuklarınızı yanlarımıza alalım. Sizden rica ederim. Halay çekilecek. Şöyle ortayı boşaltalım. Aha, sergüyanda kaç günün harın bürün harın bürün. Sergüyanda kaç gün telala dilemin bürün. Rün bürün harın bürün telala dilemin bürün. Rün bürün harın bürün aziza dilemin bürün. Ali! Can Arap can! Sen... Rın bürün harın bürün telala dilemin bürün. Rın bürün harın bürün aziza dilemin bürün. Rın bürün harın bürün telala dilemin bürün. Rın bürün harın bürün dilemin Hüseyin abi her Serdoğan kaçı. Şene! Can Adanalı Ramo hadi! Çocukları alalım, çocukları ortadan değerli dostlar. Here here! Emre Sava, Emre Paşa! Çal! Here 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 here! Çal Hüseyin abi! Hey! Ortayı boşaltalım. Plevri sen de ver. Çal Ramo. Para atmayalım arkadaşlar. Lütfen. Değerli dostlar, para atmak isteyen varsa davulun üstüne atabilirler. Sizden rica ediyoruz. Davulun üstüne para atalım çocuklar ortadan çıksın. Can Aram, şöyle arama alkışlar gelsin. Emre Sava, Emre Paşa. Aynı aynı. Oho, hey bade, we pero bade, nal bendo, nal bade, hey bade, we pero bade, sol bendo, sol al bade, hey bade, we pero bade, nal bendo, nal al bade, hey bade, we pero bade, sol bendo, sol al bade. Hara hara. Nal bendo, nal pecico, sol bendo, sol pecico, nal bendo, nal pecico, sol bendo, sol pecico, hanare de se pasino, hey bade, we pero bade, hanare de se pasino, sol bendo, sol al bade, hey bade, we pero bade, nal bendo, nal al bade, hey bade, we pero bade, sol bendo, sol al bade. Şenemine bu denge. Denemli adalar Ramo. Ara, ara. Ali. Hadi. Sergomen Dilimini Rıdvan Gök. Her evi. Ali Emre Sabah. Emre Paşa. çû. Siwar hat û peya çû. Çavê min çavê reş ket. Aqil sevda pê da çû. Delîlo delîlo heyranê. Delîlo delîlo qurbanê. Delîlo delîlo heyranê. Delîlo delîlo qurbanê. Can Rıdvan abi, dilê min Adanalı Ramo. Berçem berçem diçûme. Benîştê xwe dicûme. Vay bijî. Aram sucê te tune. Xelk bû aşiqê te ye. Delîlo delîlo qurbanê. Delîlo delîlo heyranê. Delîlo delîlo qurbanê. Delîlo delîlo heyranê. Aho. Yıkılıyor yıkılıyor Bağcıklar. Aynen. Abi itfaiye aran 112 gelsin Aslı Düğün salonuna. Ha ha. Şe, aynen. Aynen. Biraz kız. Aynen, aynen, aynen. Re re re. Re re. Re re. Dızo'yu da yapacağız. Dızo hepsi var bugün. Hepsi var. Başım üstüne var olasın gençler. Ha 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 neler oluyor neler oluyor oh my god baby oh my god. Yes. Aynen, aynen, aynen. Bu Siverek dili oh my god Siverek'e ait. Oh my god. Aha. Hey. Yani dibêje ya Xwedê ya Xwedê. Ha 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 ha. Şöyle alkışlar gelsin birader geçen mi kavari? Şöyle. Sen doğan güneşi, sen de uzun ateşi, sen barışı simgesi, özgür çiçeğisin. Sen doğan güneşi, sen de uzun ateşi, sen barışı simgesi, özgür çiçeğisin. Sen tenha, sen diclesin ben fırat, sen olasın ben serhat, özgür çiçeğimsin, babamın çiçeğimsin. Sen şiirsin ben Ferhat, sen diclesin ben fırat, sen olasın ben serhat, özgür çiçeğimsin, babamın çiçeğimsin. Sen dağlara umudum, Diyarbakır'da surur, sen dağda umudum, özgür çiçeğimsin. Sen Dersim'e huzurum, Diyarbakır. Gelî gelî ha gelî. Here here. Şerê min ew denge. Ömer. Emre sana, Emre Paşa, öyle mi diyor? Şeref, haydi. Denemini anlamadın ama, hadi. Kuni babi mesne, kuni nadir, kuni babi mesne, lünnâ cuhani. Kuni babi mesne, kuni nadir, kuni babi mesne, lünnâ cuhani. Öncelikle ve silav rêz. Haydi Koçeri, Koçeri, Koçeri. Selam. Geliyor, geliyor, geliyor. Sonra buzu yapacağız, buzu. Okul dersler canan sıfıra. İşi. Vallahi harikasınız, billahi harika. Coşuyor, coşuyor. Yaşa Mesut, yaşa. Yenge hanım maşallah, vallahi nazar değmesin inşallah. Yenge hanıma bir nazar boncuğu getirin, nazar boncuğu. Arkadaşlar buraya boşaltalım, rica edeyim. Buraya bir boşaltalım pazar. Ama şarkı söyleyeceksin gel. Hadi Emre Can Zaman. Emre Durmini. Bir kazan Çelik, Çelik Olmaz. 52 yıl var ne? 48 ay var ne? Benim bir canım. Ben de bir potansiyel yaptım Güneş. Güneş. Yaşar Galip Bey. Şu ortayı boşaltın oynasın ya. Şu ortayı boşaltın Yaşar Galip. Galip Bey arka. Vay Ertan'ın gülü. Abi şu ortayı boşaltın lütfen rica ediyorum çocuklar. Çocuklar. Çocukları ortadan kaldırın. Mesut. Ama bu ne ya abi enerji bitmiyor abi. Kendin miydi öyle? Siverek tava herkes akşam yemiş gelmiş baba. Bir dakika, bir dakika. Evet dezo lexin, dezo. Peşten dezo hemen şevko lexin. Tamam şevko. Tücü gece. Misket. Abi ez serida dezo lexin peşten şevko. Dekayı dezo. Serida hünermend delal Miran Alan em Xatir naxwazin wî naşînin heta em ê govendê hev re çêkin. Birayê min ki delal e. Spas. Ama biraz yürü. Çepkiş boş boş. Aram Serhat. Biraz yürü. Fadime kız Fadime, Fadime kız Fadime, Derdinden düştüm dile, derdinden düştüm dile, Fado. Fadime kız Fadime, Fadime kız Fadime, Derdinden düştüm dile, eskiden çıktım çile, Fado. Biraz para üstten zaman. Beş dakika abi. Millet bizi öldürecek yoksa. Bir kız gördüm maralı, bir kız gördüm maralı. Sordum aslı nereli, sordum aslı nereli ne falo. Bir kız gördüm maralı, bir kız gördüm maralı. Sordum aslı nereli, sordum aslı nereli ne falo. Delimin tedaviye, Halime çıma çıma, Halime çıma çıma. Halime tufanıma. Çuma çuma, libli çuma çuma, libli çuma çuma, libli çuma çuma, libli çuma çuma. Kalbimi razı fakir, gümrüne tuttum ama. Kalbimi razı fakir, libli ezum. Aho işlerin için navdika, haber deden verişka. İşlerin için navdika, haber deden verişka. Ahrengi, hrengi, hrengi, hrengi nokma ito. Ahrengi, Edirge bozulge. Tamam 11'de bitiyor. Davul zurnayı çalmamış tamam abi. Onlar da buraya gelmişler baş tacılar misafirler. Ben Emre sana bir ömür boyu mutluluklar diyorum kardeşim. Yenge hanımı da öyle. Allah nazardan saklasın. Sen ya da babam bir kurban kesin yarın. Maşallah çok güzel bir düğün oldu. Allah sizi nazarlardan korusun. Hatırı var eyvar baş bu beni kaşıyım. Davul zurna düğünü bitirecek. Bu beni kaşıyım. Zor spas her çamını ses söylüyorum. Evet, teşekkür ediyoruz. Güzel bir alkış istiyoruz oynayanlara ve davul zurna ekibine. Efendim Aslı.